Horas madihita saluhutna. Di hamua kamanami dohot inanami manang didia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan pangaramultion itu hatta Jesus Kristus. Adorakso tatangihon hata nitu hatta jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata nitu hata di mingguta sadarion minggu pasapulu sadahon dung Trinitatis imana tersurat di Yohanes bidualu ayat 30 rodi ayat 36 dohot topik minggu debatana paluahon Allah yang memerdekakan. Hujahama dihita tapai hutihuk madi bagasan rohatta. Asa dinama kata honi ibana torok ma gabe porsea di ibana. Dungi didok Jesus matua ka Yahudi naung gabe porsea di ibana. Molomian hamu di bagasan hataku sitong mahamu sisiaku. Dungi tadau munama nasitongi jala paluau ni nasitongi mahamu. Jadi dia lusi nasida maibana nin nama pinoparnisi Abraham dohami. Dangduk kami mengadup di halak. Basa dohonomu, paluau mahamu. Dungi didok Jesus mamangalusi, na tutusi tutudo na hudoko tuhamu, hatubad ni dosa do ganup na mangula dosa. Dada toktong hot di bagasan anggo hatuban, anahido di si toktong. Molo di palua anakihamu, na malua si tutu mahamu. Ima hata nitu hatta. Di hamua kadongan saha porseaon di bagasan goar nitu hatta Jesus Kristus. Macai api do turpuk jamitaon tu las ni rohani bangsota bangso Indonesia. Ima na merayakan ulang tahun kemerdekaanna di tanggal 10 Agustus 2020 sada naroon. Topet di hari Selasa naroon. Ulang tahun ke-76. Selamat merayakan kemerdekaan madihita saluhutna. Atik pera perayaanna dangapala sehebo tahun-tahun sebelum nate. Merdumu mai ala nisi koronaon. Dangidau tabe panjat pinang. Alana molo panjat pinang. Sunabui jaga jarak kate. Mala ikon merapak do. Haru lomba makan kerupuk. Mabuat koin sian ute naung dilapui dohot olipe subui be. Alana bohama bahenon pakai masker do sudi. Saya anggia ma tumibu salpu si koronaon asabui hita muse merayakan ulang tahun kemerdekaan ini lebih meriah di ganup luat tabe tuaka tahun-tahun namangihut. Merdeka. Hamuak kadongan molo didok merdeka berarti bebas, lepas, melua. Di hata Inggris didok freedom. Bangso Indonesia bebas yan bangso na menjajah negara taon. Dakola bangsota, gudang do bangso di Portibion na bebas yan penjajahan bangso na asing. Molo di hala Israel, bebas yan perhatubanan ni hala Mesir. Alai molo secara perbangsoon manang sebuah negara yang berdaulat nasida, Israel baru merdeka justru tahun 40 manang tepat na tanggal 14 Mei 1940 ate. Alai molo tataringoti kemerdekaan dalam pengertian na lebih luas, dadaholan haluau sian penjajahan ni sada-sada bangso na naing idaut tadisi. Ay penjajahan na taadu pinuaing dang bi penjajahan antar bangsa. Molo penjajahan dalam pengertian nido, ngahira sepakat sudi pemimpin ni Portibion, pemimpin nadong di Portibion, asa menghapus segala bentuk penjajahan. Lapatan na, unang biadong penjajahan sian sada bangso tu bangso na asing. Atik pe sayarong do pe sada-sada alay anggo akka pemimpin ni bangso di Portibion nga sepakat melosongon hita Indonesia malah ngagabe tersurati di undang-undang menghapus segala bentuk penjajahan.
Hamo kadongan wujud lain dari penjajahan ini ima terwujud manang berwujud pribadi manang seseorang. Molonak kiningan berwujud bangsa doi bana. Ada bangsa menjajah bangsa. Adong sada home menjajah home. Molunuaing wujud lain dari penjajahi ima pribadi manang seseorang. Anggo secara perbangsoon nunga merdeka hita 76 tahun nasalpu. Alai secara pribadi boha. Tutu gudang dope na merasa terjajah hati secara pribadi satu sadarion. Contoh doon, edei madok wanita dijajah pria sejak dulu. Dulu mayate wanita dijajah pria. Anggo nuaing atik bohado terbalik. Justru pria dijajah wanita. Jala bentuk penjajahan ope gudang do bentuk penjajahan nyaka pribadi tu pribadi na asing. Ternyata adong do SSTI maksudnya. Suami-suami takut istri ate. Anggo istri takut suami ngelilingi. So merdeka do pe bangsa Indonesia ngadok kiani. Alai mulu gabe adong suami takut istri anggo nakakasus na beru don. Dang merdeka do pe amatai sian inata. Idu asa holan bebas ibana sian inatai bah hirana merdeka ma perasaan. Melue siap penjara perasaan. Merdeka puang in. Alana dipantau inatai do terus pergerakannya matai. Jadi satelit do radar ni inatai bah canggih sekali. Ibu ditakut sudah sinyal-sinyal nabui mengganggu bahkan memantau keberadaannya matai. Hamo kadongan penjajahan na sedang taadu pinuaing jala godang do pehita dang merdeka siani ima penjajahan sian sesuatu. Bukan seseorang. Jadi nakin adong do wujud ni penjajai bangso seseorang atau pribadi sonari penjajai justru berwujud sesuatu. Justru na sedang taadu pinuaing di tonga-tongan di bangso ta ima penjajahan si songonon. Adong main nagabe berbentuk paham radikalisme, globalisasi ekonomi, budaya asing, teknologi do takana asing. Secara tidak langsung budaya dan waing rupane budaya tahun sedang dijajah oleh budaya asing. Sehira naswarga budaya tersadiri di hita. Tidak doi. Paham ni bangsa tahun warna filosofi manang falsafah ni bangsa tahun sedang digoyang-goyang don waing merhiti akka paham-paham naro sian luar. Jalaho bertuturpu jami tahun na menjajahita manang nama perhatuba kita bukan sebuah bangsa, bukan seseorang, alai sesuatu ima na berwujud songod dosa. Jala takas di didok nunga mati hita di bait dusay. Kita bayangkan sampai pola mati hita di bait dusay. Apostol Paulus madok na maperhatuba kita ima sia-sia ni hasianganon. Roh-roh dunia ini. Songoni nang dihita di hadat danahon nai di perhatuban sia-sia ni hasianganon do hita. Nin Apostol Paulus di Galatia 4 ayat dulu. Selama kita belum akil balik, kita takluk juga kepada roh-roh dunia. Akadia may. Adong may roh materialisme. Gabe hepengon, artaon. Gabe dijajah akka pangatusion manang hagiut tu artai godang jolma. Materialisme ate. Adong cewek matre, adong cowok matre, adong ama-ama na matre,
adong ibu-ibu na matre. Bahulala adong do opung matre ati. Dana matre. Ay di leono pungna hepek 1,000 itor di ido omak na ido. Tak pola bapa. Soma lan non ninna do. Alay hola disita opung nai. Harga 50,000 bilang apa sama opung? Itu rin. Jadi nggak matre sudi. Adong do muse roh sinisme. Sinis. Adong roh defetisme. Roh defetisme on ima perasaan kalah. Dang martading dupe nunga kalah. Tidak berani mencoba apa-apa. Tidak berani berbuat apa-apa. Jadi gereja yang sudah dikuasai roh yang satu ini adalah gereja yang hanya melakukan apa yang bisa, bukan apa yang harus. Di zaman sisonarion, diperhadap do gereja tu roh nasasadon. Adong do rupa ni jol momba dok, atau ema asal mamar minggu, asal mamar pungu, asal masongonon, asal masongonan. Akhirnya gabi gereja asal magwarna. Tidak berani berbuat sesuatu yang baru. Hanya melakukan apa yang bisa, bukan apa yang harus. Adong dupe muse roh hedonisme. Jala macai gudang dupe katodi na siap menjajah hita dan kapan saja. Na oddo nuaing na sedang taadupi jala jangan-jangan ini sedang memperhamba pribadi. Hama kadongan sahapor siaun totu sudedo hita makasih holi naing malua sian akan nama perhatuba kita mula kita nak itu ayat tu awal sudedo hita naing merdeka sianan merdeka sianon alani iko berjuang do hita asa dapot tita haluau ni songo perjuangan niaka pahlawan-pahlawan nasional na memperjuangkan kemerdekaan ina julu. Songoniro nang hita iko berjuang asa malua hita sian sudi na menjajah hita di partikiano. Hamua kadongan tohomai iko berjuang do hita. Alai molo nunga merperdumua tu dosa tak sukup holan usaha ta sendiri. Dang boy holan gugota. Bahkan dang margugu hita anggo sian hadiriota. Dak terpelua hita bedirita siani. Dak terpelua hita behita sian hurungan ni dosai. Debatado na peluahon. Iman waing nataida di bagasa turpukon. Di ayat 24 rodi ayat 25 didok setiap orang yang berbuat dosa adalah hamba dosa. Dan hamba tidak tetap tinggal dalam rumah. Tetapi anak tetap tinggal dalam rumah. Artinya apa? Dosa telah mengubah status kita menjadi hamba, seorang hamba. Karena itu satu-satunya yang dapat mengembalikan status kita menjadi anak. Dan sebagai anak memiliki hak tinggal di dalam rumah adalah Yesus Kristus. Dangadong nabui paulako status tai ia soholan Yesus Kristus. Dangadong nabui paluahu kita sian hurungan ni dosai ia soholan Yesus Kristus. Jadi apabila anak itu memerdekakan kamu, kamu pun benar-benar merdeka. Imanakin nataida di ayatul plonomi. Kemerdekaan sejati hanya kita temui di dalam Kristus. Jalalau siman waeng nasi nuarahon ni topik ni mingguta sadarion nama dok debatado na paluahon Allah yang memerdekakan melalui Yesus Kristus yang juga disebut kebenaran itu sendiri. Amin. Martang yang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam no kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pargugui hami mangula hoca. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin.